buntag. Karong adlaw mag-anime og mais. Tuwa na, gasugod na sila. Isa si ante, si nanay. Og da pa isa ka ba na Dinis. Ayan, mag-anime og mais. Tanaw ra mo diyan. So na to sila. Sa ilang buhat. Kamuo ba sila mga ligmais? Karaan na sila baw, kamuo ka ba ni? Dugay na sila wakabaw. Dugay na way mais. Sinanay. Ay, kamuo pa di ay, sanggi-sanggi ra. Ante, kamuo pa ba be? Uy, kamuo di ay. Tara, ditapok na. Ditapok na, yung tatagad na din naman. Oh no! Isang gila ko. Sa mga dili taga bukid da, tanaw ra man kung saan pagalig mais. Ba? Ini. Nanaon na. Oh. So, ini. Kamo ba ka? Bata pa ka mauna. Kamo tag mudak ko. Tanaw, ngis. Belok doon na si Zach. Weh. Shout out ni Auntie Birthday ngayon ka abuno ini. Magke teh. Magkagbuok. Gitanong po. Nanay Sinsha. Ani nanay? Nata. Subutan na naglampat. Ya, nagmay. Ano ba yun ana? Kugo naman. Mura pa ni singay, gisugo ko tanglad ni mama. Kani may ayong nakuha. Ningon mo sila halala may ra paglas. Is this a place that I call home to find what I've become? Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me. It all belongs to the other side. We live, we love, we lie. Singgit dyan. Uy. Wala na makalat unggoy. Okay, oh. Dapat. Kalau po,
Muna tanan. Betul. Is this a place that I call home? Sit up mo. Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a Nani magpakpak og mais. Kinanglan na kay equipment. Sa equipment nimo te. Ipak. Sa tutorial ta. Usok. Bisi. Ayun. Oh, basic raman di ay. Tayon ra na. Nga tadi equipment nga na. Sako. Ari ka sako. Okay. Basic na basic. Look, if you Okay had guys, kay lutuan na to ang nagani ko one shot, one sa opportunity taog, to seize karne, everything you ever wanted, one moment one shot na. that you captured, Nana mo iwa. just let it slip. Excited na naman ito ng pizza. His palms are sweaty, knees weak. And so nada, so the soap opera is told and unfolds. I suppose it's old partner, but the beat goes on. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better no more games, I'ma change what you call rage. Tear this and roof off like two dogs' cage. I was playing